Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Махкахой массаьрга салам-маршалла ду. Тахана Ӏийса тхо ала гӀертарг хӀун ду аьлча, тахана лера вай хьал дийца цхьа жимма, вай тӀехӀоьттинарг тахана вон хьал а ду. Вай тахана массо а меттехь хьийзош ду, цӀе кхуллуш ю вайна, вай нахегара кехаташ хьадохуш ду, депортировать беш бу, депортацин кечбеш бу, позитиваш йоцучарна тӀера дӀабуьйлабелла и процесс, азул процесс йоцучарна тӀера дӀадола а делла и гӀуллакх, жим-жим вукхарна тӀе дӀакхочур долуш ду хӀара, цундела вай цкъа паргӀатдойла, ша шен гӀуллакх кхочушдинера, ша иза паргӀато, ша защищённый ву аьлла. Ӏийча, тешам бехкар бу аьлла хета суна массарна. Цундела вай шаверг меттах а ваьлла, вовшах тӀе а кхучу, вовшах са а веттеш, хӀума дан деза аьлла хета суна. Тахана шун меттах довла дезаш хьал ду вай, шаверг меттах вала везаш ву. Шу меттах ца довла, хӀара тхоьга, тхо санна кхидӀа йолу общественный организацешка дӀакхехьалур дац. ХӀунда аьлча и хьакхоьхьуш йолу заявленеш дукха ю, уьш кхочуш листа ца далла тхоьга. Дукха йолу дела уьш, хӀунда аьлча специалисташ кӀезиг бу, человеческий ресурс кӀезиг ю, финансовый ресурс кӀезиг ю, вай цхьа правительственная организация яц, вай цхьаммо иштта тӀебиллина болх бу аьлла хӀума а дац, шайн кайолчул аьлла хӀара гӀуллакх тӀе а лаьцна лелош хӀума ду хӀара наха. Цундела массаьрга меттах бовлар доьху, цкъа дуьххьал и ду. Тахана вайн тӀехӀоьттинарг дан хӀун ду хьуна аьлча, вайн тахана хьагуш дерг вай хьийзадар ду, амма вай хьийза хӀунда деш ду, и доладалар мичахь ду хьуна аьлча, и развиваться цо муха дина хьуна аьлча, и вай в обратном порядке вай и дийца доладелча, Венехь хилла ситуаци, кхуза Берлинехь хилла ситуаци, Парижехь хилла ситуаци, Сен-Дизьехь хилла ситуаци, Дижонехь хилларг я Ниццехь хилларг, цул хьалха Сири тӀам тӀе дӀаихар хиларна, и шадерг жим-жим иштта кхеташ, вовшах а кхетта, тахана окху кхочуш, окху хьоле тӀе хьакхаьчна вай. Цундела вай дуккха а гӀалаш далийтина вай, дийлийтина вайга, цундела тахана хӀара вон хьал ду вайга. Вай кхузахь кегий наха и бала тӀебеанчул тӀаьхьа, юьстах а ваьлла, охьахиъначул тӀаьхьа и гӀуллакх дӀадерза атта моьтту, дӀадерза атта дац. Иза Дижонехь хилла долу гӀуллакх хӀинца а дерзаза ду. Ниццехь хилларг а хӀинца а дерзаза ду. Берлинехь а хӀинца а дерзаза ду. И дерза хала хуьлуш хьуна. Цундела шаверг меттах вала везаш хьал ду шуна, тхо лара ца ло шуна цу гӀуллакхе. Вай дан хӀун дан дезара хьуна аьлча, вай кхуза хьадаьхкинчу дуьйна дахьа, болх бан безаш бу, мотт Ӏамабан безаш бу, уггар хьалха ша Ӏаш волчуьнгахьа. Вай кхузахь 10 а, 15 а, 20 шо доккхур ду аьлла даьхкина дацара, оцу ниятаца даьхкина дацара, со ма вацара хаьа суна. Амма кхузахь Ӏаш ма дуй вай тахана. Цундела хӀара мотт Ӏамабан беза, кхузара система Ӏама езаш хила, хан тӀекхаьчча, дешар деша дезаш хилла, цундела шаьш деша, мотт Ӏамабе, шайн доьзалхочуьнга деша, хьехарш де, вовшах хьовса ала, вай кхузахь даржа а даьржина, Европехь Ӏаш нах ду вай, амма вай всё равно цхьа къам ду. Цундела ша-ша юьстах ваьлла Ӏийр ву боху бакъ дац, вай паспортехь дӀаяздина нохчий ду аьлла дӀаяздина ду вай. Цундела шаьш паргӀатдолуш шаьш дуьтур ду ма мотташкахьара. Шу нохчий дац шу аьлла, нохчий дӀа а къаьстина шу Ӏаш далахь а, амма акхара шу дуьтур дац шу нохчий долу дела, оцу паспортехь нохчий ду аьлла шу дӀаяздина долу дела. Цундела шайн неӀаргара бала богӀур бац аьлла, паргӀат ма довлалаш, тешам бехк хила тарло шуна. Гражданство йолчу суна а, со тешам вац, сайна неӀаргара бала богӀур бац аьлла. Цхьа галдаьлла ши дош алахь, кхара меллаша гражданство хьа а яьккхина, цӀа вахар ву кхуза. Со а, кхин верг а паргӀат. Иза гӀуллакх хӀинца примерно муха хуьлуш ду хьуна аьлча, Ӏийса вай правозащитный разделе руководитель ву. И цара и процесс муха йо Ӏийса дийца хӀинца, цкъа дуьххьал кхара вай иштта нохчий бех а бина и ситуацеш нохчашна гондахь дийца а дийцина, и цӀе бехи цул тӀаьхьа хӀун хила тарло царна, и азуль статус муха хуьлуш ю иза, и цара хьа а йоккхуш, вай депортировать беш муха далуш ду цара, иштта атта хилла иза. И хӀун хуьлуш ду иза? Иза гӀаскхаша йина йолу принцип тӀехь хьадогӀуш ду цара иза деш долу хӀума. ГӀаскхаша муха дина закон о терроризме шен создать дина, цу тӀехула шен луъург цара шен чу а волар цара, бехк балахь бацахь, шен луъург дора цара, я вен-вен дӀавоккхура цара. ХӀара участник ву олий, или ещё, или помощник вара олий. Цу кепара хьакхара хӀинца и закон даккхарна, оцу хӀуманна шен бакъонаш йоккхуш ю. ХӀара общественное мнение цара чӀогӀа строить еш ю именно шайн публикацеш царна СМИ йоьдуш йолу церан, как и в газетах, как и в телевидении. Цара массанхьа цӀе йоккхуш ю вай нохчи аьлла. ХӀуъа долуш ахьа нохчи йоккху. И нохчи цӀе йолчуьнгахьа йоккху цара нохчи. ТӀаккха хӀинца, масала, оцу азули статусе иза бакъонаш йолуш йоккха статус ма ю, и хӀун дича хьаяккхур ю вайгара и азули статус, масала? Азули статус дера яккхур ю, нагахь санна уголовное преступление нагахь санна цо яхь, или же особо атта яккхур ю, дӀахьажо йиш ю церан, нагахь санна именно терроризм царна связанный далахь. Вай гӀукъ доцуш, ша цхьа дакъа лоцуш доцушехь, шайн цхьа хӀума доцушехь, цхьацца хӀума язъеш хуьлу, я цхьацца тобанаш юкъа хӀоьтталуш хуьлу, цул тӀаьхьа шена а бала бу цо, кхечарна а бала бу цо. ТӀаккха нагахь санна хӀинца цара вай, масала, экстремизм, религиозный экстремизм аьлла, статья приписать яхьа, тӀаккха церан бакъо ю вайгара статус хьа а яккха, вай депортировать бан. Иштта хуьлу-кх хуьлий? Дукха аьттонаш бу церан нислуш. Масалан, хӀинца хилла долу эца Венехь долу хьал, цу юкъахь цара хӀун дина? Цара цхьа нохчи кӀант дӀалаьцна, чувоьллина латтош ву уже бутт сов. И македонец шен цхьа накъост царна, хӀара волче хьошалгӀа веана хилла аьлла, аьхка. ХӀара йица гуьйре дӀалоьжуш хенахь бен хилла дац хӀума. Аьхка и волчохь хилар бахьана долуш, хӀара нохчи бахьана долуш хилар, уже дӀалаьцна латтош ву, подозрение ю аьлла. А кӀанта шен дика деша а доьшуш, дика хьа а вовшах хьа. Дика кӀант ву. ТӀаккха цара, типа того, что хӀинца госбезопасность ю аьлла, оцу бахьана ца араваккха бакъо хуьлу-кх церан тӀаккха, да? И араваккха бакъо, церан дӀалаца бакъо хилар, хӀокхара, хӀокху пачхьалкхе дӀахьажо бакъо хилар, ца дукха аьттонаш ло кхарна. Аса хӀумано а дукха бала бу вайна. Ахьа болчарна а бу а цара. Масалан, аса Францехь хилла болу бахьана долуш, цунна оцу кӀентан да, нана, деда, юха жима ваша, йогӀу чу ду. ДӀа а лаьцна диъ дийнахь, дӀа а ца хуьйцуш чубоьхкина латтина цара. Цаьргахь дина хӀума доцуш, хӀума доцуш, цара латтина иша до последнего, шен хаттар хаьттина, дӀахеца иша йолушехь, но цара лелош дерг хӀун ду, шайн ма-хуьллу вахьтаӀо гӀерташ хӀума деш ду цара иза. Именно цара законаш царна, царна бакъо ло и хӀума дан. Цундела кхераме ду, иштта ю, тӀаккха муха ларлур деза вай? ХӀун дича ларлур дара вай? ХӀинца нахе хӀун ала мегар дара? ХӀун дича юхатоха мегар ду и бала? Хьанах лардала деза вай? Уггар хьалха вайна кхиамаш бу дезаш бу, дин кхетамца, юха дуьненан Ӏилманца. Массо а агӀор Ӏилмано бен хьо хьал ца воккху хьо эцу баланера. ХӀунда аьлча хьуна девза хьайна тӀедогӀуш долу хӀун ду? Харцо ю и, мегаш ду хьуна динца я дац? Хьан бакъонца мегаш ду хьуна я дац? Ахь цунах хьайна бала бо, я хьайна бала бина ца Ӏаш, кхечарна а бо ахь цунах бала я. Цунах хӀун хуьлу? Хьуна дуста алсамо меттиг хуьлу нагахь санна хьо дешна валахь. Дуьненан дешар далахь, дин дешар. Дешар дешарахь. Шин тайпана кхиам хила безаш бу аьлла хета суна, динца, юха хӀара законашца, вай дуьненан Ӏилманца. ТӀаккха хӀинца вайна хууш ду, кхеран правительствоша цхьацца законаш ду кхуллуш, именно нохчашна доьзна ду. Во-первых, исламский экстремизм, религиозный экстремизм бохуш, под эту статью подгонять законаш ду кхара кхуллуш, дӀакъовлуш маьждигаш ду хаьа вайна, цхьацца агӀор постановленеш йоху вайна дуьхьал еш. Билггал нохчашна доьзна дукха постановленеш ю кхара яьхна, хӀинца яьхна кечъеш. ХӀун а дина нохчашна контроль чӀагӀъян. Цундела дехар ду массаьрга, цхьа а довнаш юкъе ма гӀертахьара шу. Цхьанна комментарийш чохь радикальный высказыванеш ма яхьара аша, аша уьш йича шуна дуьхьал тухур ду иза. Тахана кхин а чӀогӀа и социальный ресурсаш контролировать ян буьйлабелла аша. Царна аша ши дош аьллачул тӀаьхьа шу как опасно для общества, как опасно для государства бу аьлла шу арабаха атта ду царна. И наха уже вайга хьакхоьхьуш заявленеш чӀогӀа дукха ю шуна, тхо лара ца ло уьш, церан гӀуллакх къаста. Юха дехар ду оцу тобанашна юкъа ма детталахьара шу. Цхьа жима хӀума хилла латара, Ӏоттара ма хиллани, сразу оцу дежурнех хилла масал царна 100, 200, 300 нах вовшах бетталуш, лата оьхуш мода йолийна вай. Иза чӀогӀа вон мода ю, и нохчийн мода яц, и нохчийн амал хилла а яц иза. Нохчичо цхьа жима шена тӀе хӀума хӀоттаелча, 20 саг шех леттинера аьлла, хӀинца кхуза Берлинехь тӀаьххьара хилларг ду иза. Юха призываш йолийна оцу WhatsApp группи чу, хьан вовшах беттало. 20 саг сацавар, кхо-виъ нохчи дӀавахча сацам бийр ву, валлахӀи, сацавур ву. Ма багӀаш, и нах Ӏеха ма байша, и нохчийн амалш яц шуна, ма байша и кхетамаш, и кхайкхамаш. И нах Ӏехабо аша, нах хӀаллакбо аша, провоцировать бо аша и нах. И вайн юкъа лелаш бу и провокаторш, цара и вайн преподносить муха до хьуна аьлча, под призмой патриотизма, яхьъ ваккха гӀерташ, вай Ӏехалур долчу чӀагӀо цара хӀума хьахдо вай. ТӀаккха вай, о, меттах довла деза, кӀентий нохчо хьийзош бу, нохчашна тӀехь харцо ю, таӀзар ду лелош волу, вай меттах довлий, и цхьа миска нах цига дӀабоьлху. Иштта миска саг оцу дежурнех хилла Мухьаммад хӀинца а чохь воллуш ву. И ша йолу бизнес дӀакъовлина, цунна тахана а чохь воллуш ву, и декхаре а бахийтина уьш, и бала болуш Ӏаш ву. Тахана вай я и охьакхуьссина вита. Уьш дӀадерза хала хуьлу, цундела и нах призывать ма бахьара, шаьш а цига ма айхьара шу. Ӏеха ма дайтахьара шу. Дукхахболу нахана кхеташ бац, цара оцу меттехь хьала а гӀаьттина, шаьш къастийча чӀогӀа майралла ю аьлла хета царна, шаьш гайтина тӀаккха. Юха цул тӀаьхьа дӀадерзош долу гӀуллакх шаьш лелош доцун дела царна ца хаьа. И ша тӀе а хӀоттийла, ша чу а ваьлла латтош верг, я вай цу юкъахь дакъа лоцуш царна гӀо муха дийр дара, вай лелачарна вайна хаьа цигахь цара мел хала ду уьш юха цу юкъера хьабаха. Вай къам тӀе гӀо цӀе кхоллийта а ца лаьа, вай къам тӀе шайн луъург леладайта а ца лаьа вайна. Цара хӀинца вай олу вай хӀара сацо деза аьлла, хӀара хӀунда дуьйцуш ду? Нагахь санна вай хӀинца саца ца дой, хӀара цӀе, Мухьаммад хьалхо ма-аллара, вай массарна тӀе кхочуш ю хӀара, массарна тӀе догӀуш ду хӀара. Хьо мичча вахча хьо дешаре а, Ӏедалца а контакт хилча хьо нохчи ву аьлча хьо уже как террорист луш ву хьо. И гарра иза ладугӀа чӀогӀа хала ду и. КӀордо царна юха-юха и дийца, царна хьалха оправдываться дан лаа а ца лаьа. Хьо кхин Ӏамал йолуш вуй, хьо кхин образование йолуш вуй. Хьоьгара и гӀалат догӀуш доций, гӀалат догӀуш нах муьлхачу къомана а хуьлий, хаа дезаш дара а царна, амма хӀокхара хӀинца йоккхуьйтуш йолу цӀе вайн массарна а кхочуш ю тӀаккха. Массарна шайн луъург дан йиш йолуш бу хӀара хӀинца вайн тӀехь, нохчийн цӀе кхоьллинчу хенахь. Вай нохчийн цӀе а йоккхуш, вай цкъа кхерина, кхерадо хӀокхара къам. ТӀаккха вайна тӀехь харцо еш елахь а, харц цӀа хьажош валахь а, хӀинца, масалан, эца кеч ма бара, эца Францера дӀахьажийна цара, Австрера дӀахьажийна меттиг бу цигахь. ТӀаккха цара бехк боцуш а бу дӀахьажийна, шена просто подозрение хеттарг. Или просто шена для результата, о, хӀоккхул саг дӀахьажийна аьлла, шена для цифры бу цара кечйина дӀахьажийна нах. ДӀахьажийна кечйинарш а бу. Цундела и поддерживать деш, и чӀогӀа дика дина бохуш, и цара чӀогӀа хазах чекхбевлла бохуш ван. Цундела вай нохчий девзар ду аьлча, иза вайн чӀогӀа имидж тӀехь негативный ду, влиять деш ду. Иза шена тӀе а хӀоттаделла, и оцу балан юкъе аравала гӀерташ волчунна дика хаьа и, и царна гӀо дан гӀерташ болчарна дика хаьа и тхуна. ТӀаккха кхин а со хӀун тӀетоха гӀерташ вара? Вай бат йохаяр уггар атта долу хӀума ду, хьан аьлча бат йохаяр. Амма кхузахь законаш ду, закон йолу агӀо лело вайна хууш ду, нагахь санна хьуна хьайна ца хаьа, муха хӀун дан деза. Ахь тхоьга хаьттича, оха дӀаэр ду хьоьга. ХӀинца, масалан, хьан дин бахьана долуш хьуна коча баьхкина цара хьоьга бохуш делахь, я хьо национальность, вы чеченцы такие, то всё аьлла, цхьа къамел деш хуьлий, меллаша нагахь санна хьан теш хӀотта саг валахь, закон долуш ду Германия, Beleidigung аьлла ши параграф ю, оцунна царна сразу хьайн заявление яздан йиш йолуш ву. ХӀокхахь заявление яздан динехь вай цӀахь санна дӀатоьттуш дац, хӀокхахь рассматривать до. Нагахь санна рассмотреть цара ца дахь, дӀатоьттуш хьан гӀуллакх далахь, долуш факт. Кхузахь тхо а ду, кхин йолу правозащитный организацеш ю, просто так хьад ма Ӏе, хӀума ала ца олуш, я къурд бина, кхана ас ла ца лаьцна, цунна цхьаъ дийр ду ца бохуш. Цул а эцу меттехь правовой йолу агӀо вай лело еза хӀокхаьрца. ХӀокхахь закон, закон ду. Ӏедал, Ӏедал ду. Иза вайна вайн цӀахь нагахь санна ца гинехь а, гӀазкхийн Ӏедал подкупить дало, взяткина бехке воцург бехке а во. Кхузахь взятка ца лой вайн массарна хаьа, взятка а ца луш, нийса некъ ахь дӀалелийча, правильный консультаци, правильный шагиш ахь йича, хьо защитить волур ву. Хьоьга, хьуна тӀехь харцо йинарг а, гӀуда тоьхна я чувалийтина, цунна шен таӀзар дан аьтто хир бу-кх. Цу тӀехь тхо накъостий ду. Шу а цу тӀехь накъостий хила дезаш ду, хӀунда аьлча аша шайн леларца, шайн кхузахь кхеран законаш Ӏамдарца, кхеран мотт Ӏамдарца, хьан правилаш юьйцуш елахь, ларло, ца юьйцахь, йоза хьайн Ӏамае. Кхин цхьа хӀума тӀетоха лаьара, вай кхузахь, ас хӀинцачул хьалха хьаха деза, вай цхьаммо векал дина, араваьлла, вай арадевлла дац хӀара болх лелабан. Вай тӀехьа лаьтташ цхьа правительство орган яц, вай тӀехӀотта саг а вац кхузахь, вай тахана вай ваьш самоорганизоваться дина оьрсийн маттахь аьлча, вай ваьш хӀара болх тӀе а лаьцна арадевлла лелаш ду вай. Цундела чӀогӀа дехар ду. Кхузахь дешна нах а бу вай, амма юьстах а бойла, паргӀат а бойла, Ӏаш бу уьш. ХӀара гӀуллакх тахана юкъера гӀуллакх ду хӀара, тхуна хилла дац, я хир ду аьлла меттиг бац, амма хӀара дог лазар ду вай нохчийн къоман юкъера хӀума долу дела. Цундела массаьрга дехар до, кхетам болчара, дешчарна, образование йолчара, оцу организацеш юкъе детто, тхуна юкъе дан дуьйла ца боху, кхечарна юкъе гӀо. И вай кхуза Европехь хӀара дан къам даьржина ду вай, 300 тысяч адам ду вай нохчий кхузахь. Цара организацеш кхолла еза, вовшах шайн действеш координировать еза, вовшах дагадогӀуш хила деза, вовшах гӀончаш хила дезаш ду вай. Цундела юьстах довла ма е, объединяться де. Ӏийса, цунах лаьцна ахьа цхьа хӀума ала. Кхузахь 2000-й годера дуьйна кхуза хьадаьхкина, кхуза Европе хьадаьхна долу адам уже цхьа чкъор кхиъна ду вай. И чкъор жимма тӀаьхьадуьсуш меттигаш бу вай гуш. ХӀунда аьлча баккхийчара тахана вай кхузахь ду, вай хӀинца кхана юхадерзар ду бохуш, и уже тӀашарахь Ӏийна, я шаьш Ӏама ца беш кхеран мотт, я кхеран цхьацца говзаллаш, я бер Ӏамадан новкъа тӀе ца доккхуш, ша лелийнарг леладеш. Иза чӀогӀа харц некъ бу, цунах боккха бохам хуьлуш бу вай къоман, кхузахь Ӏаш долу кхана юхаверзачунна, цӀа везачунна. ХӀоккхул хан а яьккхина, хӀоккхахь болу аьттонашца иза тесна дитина чӀогӀа йоккха ледарло ю и. ХӀунда аьлча кхузахь хьуна дукха чӀогӀа аьтту боккху уггар хьалха мотт Ӏамарца. Мотт Ӏама а бина, цул тӀаьхьа хьайн цхьа дешар хьуна нагахь санна оьшуш цхьа специальность, хьоьга хатта а хӀоттий, хьо ваха хьуна хӀун яа деза, хьуна хӀун лаьара аьлла хатта а хӀоттий, хьуна цу гӀуллакхана аьтто а боккхий, хьо дӀахьажо цара. И болх, и дешар тӀе а лаьцна вай массара а дан дезаш ду, кхана цунах вайна боккха пайда хир бу, кхузахь Ӏаш долчарна вай цӀе уггар хьалха дика яккхар хир ду, хӀунда аьлча вай алсамо белхан меттигашкахь, кхидӀа меттигашкахь хӀокхаьрца уьйлур ду, уьйделлачул тӀаьхьа вай дика сурт хӀоттор ду, диканиг вай гойтур дац, хӀунда аьлча вай да-ной иштта кхиъна ду, вай Ӏамийна ду хаза гӀиллакх а. ТӀаккха вай цхьацца балха говзаллашца кхин а хьекъале вай дӀагайтича, цунах кхин доккха масал хир ду хӀокхарна шайна, хӀунда аьлча, масалан, кхуза Германехь немцошна моьттуш хир ду, шаьш бен дика инженерш бац. Бакъ ду, вай дика инженерш болуш бу, дика хаза говзаллаш ю. Царна юкъа вахчанахьа, цунахьа чӀогӀа самукъа а долуш, дика хеташ хуьлу уьш. Кхин йолу говзаллаш хуьлу иштта. Вай болх беш берш бакъ бу, амма тахана и болх беш берш специалисташ. лор валахь, хьехархо валахь, кхин верг валахь, цо шен профессионализм дӀагайтича, ас балахь, хаза имидж хуьлу вай. ТӀаккха дуккха хӀума а вай кхузара кху къомигара диканиг Ӏамийш йолуш ду. И Ӏамадинарг вайгара диканиг кхарна дӀагойтуш, цаьргара диканиг хьаоьцуш, иштта даха дезаш ду вай, вай диканиг царна юха цӀа дерза дезаш ду вай. Оццул болу вайн аьттонаш аьррана хан яйара царна Ӏан йиш йолуш дац вай. Вай самообразование царна чӀогӀа къахьега дезаш ду вай, тахана вай тӀеӀоттош ду. Мел йолу вай тӀеӀоттийна йолу хан, хало, вайн тӀе цӀе кхоллара, вайн тӀехьа цӀахь, вайн гӀазкхийн пачхьалкхо вайн тӀехь лелийнарг, хӀинца хьакхара иза шайн луъург лелош ду, хӀунда аьлча вай царна дуьхьало правовой агӀор еш йо, цундела. Нагахь санна вай образованный хуьлий, вай правовой агӀор царна дуьхьало йой, тӀаккха уьш юхабевр бу. Вай вспыльчивый дуй хууш, вайн ма-тов къастор дуй хаа хууш, цара и моменташ чӀогӀа использовать еш ю. Вай и нагахь санна кхеташ делахь а, и использовать яйта йиш йолуш дац. ТӀаккха кху тӀехь дерзадо вай, тахана вай вовшахкхетар хьахадийтар аса, но Ӏийсагара кхузахь Пинберг бохучу гӀалахь адамийн бакъонаш ларъеш тоба кхоьллина кхара. ТӀаккха хьалхара болх лелийна дара шу, Ӏийса, хӀинца иштта кхузахь иштта зарегистрировать йина хӀара тоба. КхидӀа и болх нийят долуш ду шуна. ТӀаьхьа Дала беркате йойла шуна, Дала пайдехь дойла. Аша лелош дерг Дала шен дуьхьа дойла, Аллах Дела. Вай правозащита йоцург а, вай дуккха а вай имидж тоярхьама, вай мотт а, гӀиллакхаш а тодархьама, диц ца дайтар, аса берашна Ӏамадар а, вай алсамо цхьаьнакхетар а леладолуш, дуккха белхаш иштта Ӏалашо йолуш а вай арадаьккхина болх дӀаволалуш. Шадерг дийцина дойр а дац вай. Вежарий, само яхьара аша, хӀара вайн юкъера хӀума ду лаьтташ, массарна а бале дер долуш хӀума ду хӀорш. Вайн ма-хаъара, иза 3-чу декабрехьа Австри дӀахьовсина 27 стаг вара вай. Церан къа мича дала деза? ХӀинца вайна хууш ша ворхӀ стаг кечвеш ву депортировать во Францехь. Цигахь адвокат нанимать беш, цхьацца хӀуманаш дан гӀерташ дохкуш ду вай, через прессу болх бо, через медиа болх беш ду вай, в принципе, через журналистов, бойшчарца болх беш ду вай, цхьацца правозащитный организацешка болх ду, адвокаташца болх беш ду, консультироваться деш бу, нанимать бина меттигаш бу. ТӀаккха кхин а ца кхоькху, лара ца локху, боккха бала бу кху вай тӀе беннарг. Само яхьара аша массара. ТӀаьхьа Дала беркате йойла вай. Дала барт цхьаъ бойла вай массеран. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.